La meta, cuidemos el planeta. Hoy tengo en mi mente cuidar el medio ambiente. Por eso hagamos un llamado a toda mi gente. No contaminemos el medio ambiente. Los desastres y los riesgos causados por sucesos naturales, hoy los creamos el ser humano. Este mundo artificial. Hoy lamentarse, de nada vale. El planeta está muriendo y esos son hechos reales. Por eso cuidemos, digamos, cantando todos. El mundo está arriba del calentamiento global, lo producimos toda la gente. Es el producto de las mentes inconscientes. Sin pensar en el futuro, solo vivimos el presente. Diga que hemos hecho para cuidar el medio ambiente. Yo cantaré y les diré a toda mi gente: donde esté, por donde esté, vivamos como gente. Vivamos como gente. Por sucesos naturales o más bien artificiales. Lo que creamos el ser humano, un nuevo mundo inmundo. Díselo a mi gente, no seamos inconscientes. La fauna se nos muere, los bosques se incendian, los témpanos de hielo se desprenden, ¿me entiende? Europa, África, Oceanía, Asia, América. Luchemos juntos por un nuevo día. Oceánico, asiático, europeo, africano, americano. Cuidemos el planeta como hermanos. Digamos este último llamado. No contaminemos el medio ambiente. ¿Dónde viviremos? ¿Dónde jugaremos? Si se extingue el mundo, no sé. ¿Y qué comeremos? Si todo perdemos, se destruye el mundo, no sé. Nosotros somos latinos ecuatorianos, cantando al mundo, concientizando, no contaminando el medio ambiente. Viviremos mejor. Señores presidentes de todas las naciones, hay que unirnos. Planeta meta, cuidemos nuestro único planeta. ¡Ja! El mismo Baby Smith, Paisista Shari, desde mi tierra Sáchila, Santo Domingo, Ecuador. Debes brindar amor para después pedir. Hay que perdonar para poder